السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, para ustadz, segenap muallim Al-Quran, wabil khusus guru kita Al-Ustadz Mahfud beserta majelis keluarga, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Sè abdhina molja'aghi para panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Khatmil Quran dan wisuda santri ke-19 Madrasah Diniyah dan TPQ Ar-Rahman. Sè molja sadhâjâ penanggung jawab dhâri Madrasah Diniyah dan TPQ Ar-Rahman, sadhâjâ aparatur dhisa, kong-langkong kepala dhisa, sadhâjâ para rabu, anggota majelis sholawat, dan juga segenap wali santri, wali murid, santri aktif, alumni, muhibbin, simpatisan, rahimakumullah. Pertama, ngèrèng kaulâ ajunan memanjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah dengan talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sabab malem mangkèn kita bisa dipertemukan di dalam sèttong majlis yang saya yakin banyak barokahnya. Saya yakin akan banyak manfaatnya. Dengan harapan apa yang kita lakukan malem samangkèn ka'dinto bakal dhâddhiyâ bekal untuk kita menghadap kepada Allah, sehingga kita bersama beserta anak-anak kita nanti akan berkumpul di sorga Allah. Salatullah wa salamuhu semoga tetap tercurah limpahkan pada junjungan Nabi mulia kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita nanti di akhirat akan berjumpa beliau dan akan dibantu oleh beliau, karena beliau sendiri telah berjanji, "Syafaati li ahlil kabairi min ummati." Syafaatku itu aku peruntukkan untuk menolong umat-umatku yang banyak dosa-dosa besarnya. Kita harus mengakui bahwa ghulâ bân sampèyan tidak akan pernah lepas dari dosa, tidak akan pernah lepas dari kekurangan, tidak akan pernah lepas dari apa yang disebut dengan kekeliruan dan ketergelinciran. Maka dari ka'dinto, dengan hati yang tulus kita berharap semoga kita akan mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, yang ada dalam beberapa keterangan, baik itu dari hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau dari keterangan para ulama, yang jelas yang bisa memberikan syafaat kepada kita, pertama adalah Al-Quran. Kan mangkèn nèka khatmil Quran, kan? Al-Quran. Yang kedua adalah puasa. Jadi, Quran dan puasa yasyfa'ani lil abdi yaumal qiyamah. Bisa memberikan syafaat kepada hamba Allah pada hari kiamat. Jadi, puasa kemarin waktu Ramadan dan juga Al-Quran sè samangkèn ka'dinto kaulâ bân sampèyan menghadiri wisuda na'-kana' ka'dinto akan memberikan syafaat. Dan syafaat terbesar itu adalah syafaat Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma ada salah sèttong keterangan, èngghi ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan selaku orèng sè beriman juga bisa membantu, laku berikan syafaat, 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 syafaat kecil. Sehingga ada anjuran, "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah." Pabânnya' nyarè kanca-kanca sè bhâghus, sè bhâghus, sè bhâghus, karna bân-sabbhân orèng sè andi' iman ghu'-lagghu' bhâkal aberri'na syafaat nolongè dâ' ka ca-kancana. Ayo, ka'dinto kita bahas malam hari ini. Semoga kaulâ bân panjhennengngan bisa'a mengambil hikmah. Amin. Mohon maaf, kaulâ mangkèn suara error, pèkkèran error. Anapa? Kaulâ ghi' bhuru berangkat dari Jatisari, dâpa' ka Janggawe, telpon. Kakak ipar saya kritis. Yang barusan kaulâ waktona ceramah di Lumajang, putranya wafat. Samangkèn abahnya kritis. Lah nèka du'aaghin, malar moghâ ghi' lanjhâng omor. Asmana Kiai Ahmad Kusyairi Munir, malar moghâ beliau ghi' lanjhâng omor, sehat wal afiat, dan masih tertolong di rumah sakit. Bihurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Ka'dinto. Ka'dinto. La pindah ka ruang ICU kan berarti kritis. Du'aaghi, du'aaghi. Nèka pèkkèran error, suara error. Tèngghâl kèng kaulâ ta' torona. Nèka la kadhung ngonjhâng 3 taon. Apapun yang terjadi, saya tetap harus ceramah. Apapun yang terjadi, kaulâ pagghun ghâr-maseghâr, walaupun pèkkèran error. Jadi, wes, bismillah. Pon, jhâ' kobâtèr. Jhâ' kobâtèr kaulâ toron. Apapun kabhâr marèna pagghun kaulâ kodhu apidato. Iyâ ta' kadhi, iyâ pagghun ta' kèra mèlo kèya. Mon kèng jhâ' anu, tapè malar moghâ dhâr ghi' sehata. Amin. Malar moghâ dhâr ghi' lanjhâng omor. Ayo, kita bahas ghi. Kaulâ bân sampèyan ri'-bâri'in èpowasa Ramadan. Kita jangan pernah merasa bahwa kita diperberat oleh Allah. Saya ulang, kita jangan pernah merasa diperberat oleh Allah. Ko' èbâdâ remma, ya bân Allah, ma' èpapasa sabulân. Kan sanèka kan? Jhâ' engko' lebbi biasa ngakan. Ternyata kaulâ bân sampèyan ka'dinto ri'-bâri'in, jujur atau tidak, kita yang berpuasa, mohon maaf, saya ta' apasa. Iyâ, ghâllu ra, ghâllu. Iyâ, iyâ, saporana rowa. Saporana. Arè, kan berarti la molaè aghâjâ' kan molaè stabil, ya. Ghi' bhuru ta' stabil, mohon maaf, ngghi. Ngghi. Jadi, terus terang, siapa saya nga' ri'-bâri'in? Kita ka'dinto mengambil manfaat dari puasa itu ndak usah banyak-banyak. Kaulâ mangkèn ta' osa mangkèn mèkkèrè ghânjhârân sampè' sekian. Tapi ternyata kaulâ bân sampèyan semakin sehat, betul? Sumu tasihhu. Pasa'a dhibi'in kabbhi, maka dhibi'in sehat. Sè biyasa nyongoro-nyoro, asam urat. Lemak dalam darah. Oh, kabbhi bâdâ ghi, ya. Bahkan ghulâ dhibi', ghulâ dhibi', ghulâ ècapo' panyakèt. Atè ghulâ nè tompo'è lemma', fatty liver nyamana. Ka'dinto ternyata barokana puasa, ghulâ tanggal 28 apa tanggal 27, ghulâ terakhir kontrol. Kontrol jantung ghulâ, kontrol liver ghulâ, USG, ternyata ka'dinto mengurang. Yang ketebalan jantung dân ghulâ sampè' 160 sekian, dân ghulâ barokana puasa, karè 140 sekian, ampon toron 20 sekian. Fatty liver, sè asal atè ghulâ ta' peddhâng, liver ghulâ ta' peddhâng karena lemma'. Ya, biasa. Jhâ' èdhâ'âr man-nyaman malolo. Kan penceramah, kan? Jadi diberi dhaharan sè enak-enak terus, kan? Kan begitu, ngghi. Kan marèn ghi bahkan boleh. Ya kan, sè biasa, ro. Oke. Ini ternyata dokter bilang, "Ini sudah, Pak, sudah ketahuan, ini sudah agak terlihat." Ya Allah, dahsyat ternyata. Kalau dulu mungkin saya teori. Saya mungkin hanya tahu teori. Oh, ini teorinya, bahwa sumu tasihhu. Berpuasalah kamu, maka kamu pasti sehat. Kan gitu kan? Mangkèn ghulâ matora mangkèn yang viral-viral yang sekarang, yang syuhroh-syuhroh yang sekarang. Apa yang viral itu? Diet. Betul? Diet ada yang 18 jam. Iya kan? Bâdâ yang diet 13 jam, sekian jam. Setelah itu, kan kayak, tidak puasa dia itu. Cuma diet. Hanya menyetop makanan dari jam sekian sampai jam sekian. Setelah itu makan seenaknya. Itu kan berarti jelas bahwa puasa itu menyehatkan. Oke. Terus kemudian, para rabu, kaulâ bân sampèyan merasa berat ketika berpuasa? Iya. Berat memang. Kenapa? Karena kita menahan diri. Al-imsak. Makanya sampèyan mon para-para sepuh bilang, "Imsak," kan gitu ya. Imsak. Artinya, tahan, tahan, kan gitu. Menahan diri biar ndak makan, menahan diri biar ndak minum, menahan diri dari melampiaskan nafsu biologis. Kaulâ bân sampèyan, imsak, tahan, tahan. Karena memang menahan diri. Lah, kaulâ bân sampèyan ketika menahan diri, itu tidak gratis. Manfaat tidak kembali kepada Allah, tapi manfaat akan kembali kepada orang yang melakukan. "Man amila shalihan falinafsihi." Barang siapa yang melakukan kebajikan, manfaat itu akan kembali kepada orang yang melakukan kebaikan. Ah, mangkèn, to the point. To the point. Mahallus syahid apa? Quran. Quran ini adalah pegangan hidup bagi kita, pandangan hidup bagi kita. Pegangan hidup dalam artian apa? Kalau dalam aturan lalu lintas, itu ada namanya aturan lalu lintas. Sehingga tidak boleh mencapai kecepatan sekian, harus pakai helm. Ini kan bânnè lalu lintas. Tapi apa? Aturan-aturan yang ada untuk kehidupan kita. Dan semata-mata ketika Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad, itu bukan untuk memperberat kita. Apalagi akan mencelakakan kita. Tapi apa? Ikuti Quran, maka kita akan mendapat manfaat. Ya, sebentar. Terima kasih. Mungkin ghulâ lagi bâdâ cora' bâdâ napa nèka. Alhamdulillah. Gelas sama lolo napa dâ' remma kan iku? Buat ini, kalangkong, kalangkong. Terima kasih, terima kasih. Duh, alhamdulillah. Ngokos. Weh. Ayo. Kalau kita mengikuti apa yang difirmankan oleh Allah dalam Al-Quran, kita paling tidak akan mendapatkan dua manfaat. Apa? Kita tidak akan pernah ada rasa takut dan tidak akan pernah ada rasa susah. Loh, ma' bisa, Kè? Masa ta' sossa sakalè? Masa ta' tako' sakalè? Orèng sè tako'an rè mon sala. Mon ta' sala, tako' apa? Betul? "Faman tabi'a hudaya," ayo, "fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yasyqa." Sapa sè atoro' tang pètodhu, ya Qur'an ghânèka, ta' kèra bâdâ rasa tako', ta' kèra bâdâ rasa sossa. Orèng sè tako', sè sossa mon sala. Mon ta' sala. Orang itu yang mau bicara sè ongghu-ongghu pas loros sapanèka, sè abhânta, ghuru tako' mè' abâ' sala. Ma' bhânta malolo mon kalakowanna ta' ètemmo dâ' remma. Tapi kalau kita memang ndak salah, tambah beban kita. Betul? Embiyan makè lè-sarè salana bân orèng, mon jhât sampèyan tidak salah, apa ma' èko' katako'a? Sè tako' rè mon sala. Pas ngoca', "Jhâ' no-mano bân èbukka' bi' engko' rahasiana èko." Aduh. Bâdâ tadâ'? Alhamdulillah. Molaè ngako. Dhâddhi pas ngoca' embiyan, "Sènga' èkowa. Bi' engko' èbukka' bi' engko' rahasiana. Pangoca', mara kor bâ'na jhâ' mokka' tang rahasia. Bi' engko' bâ'na èberri'na apa'a bhâi. Di-budina, pas èberri' pèssè. San èberri' pèssè, pas tertutup. Arowa mon pèssèna tadâ', ngancam polè. Bâdâ rèng nganèka kanto. Kalangkong. Ghâruwa mara rabu sè ngancam ghuru kèng terro napa? Kèng terro abâ'na terro bânnya' ollèna pèssè, pas cam-ngancam. Kan èngghi, kan? Dhâddhi pajhât molaè ghi' odi' panèka la lako ngancam. Dhâddhi sènga' mon anu bân, kèng mon orèng jhâ' ta' sala. La, ancam ya atorè. Bukka' ghulâ rahasiana atorè. Napa jhâ' ghulâ ta' andi' rahasia? Kan bebas. Mon la atoro' Qur'an, dâ' remma. Bilâ la, mon ta' atoro' Qur'an, la loros atoro' Qur'an, èssèna-èssèna Qur'an. Apa ma' ko' takowa? Makè neng akhèrat, apa ma' ko' takowa? Apa ma' sossa? Salamet jhâ' la atoro' Qur'an. Itu janji Allah, loh. Yang Allah la yukhliful mi'ad, tidak pernah ingkar janji. Mon sè ghulâ bân sampèyan kan malolo ingkar janji. Hu. Mon ghi' ajhânjhi nèng. Setto èko. Setto èko. Pokokna setto èko. Iyâ, saterrossa jârèya, Bang. Setto èko. Pokoknya setto, iyâ èko. Iyâ èko. Iyâ, pas saterrossa ghânèka, jhâ' la setto. Adhu, ya Allah, mangkèn nèka bânnya' nèng orèng jhânjhi. Maka mangkèn nèka sè sakonè' jhâ' pon dân ghulâ akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi sè sakonè' nè mangkèn sè ta' patè toro' napa? Jujur. Sakonè' ro orèng jujur nèka mangkèn. Mala dhâng-kadhâng mon orèng jujur èancam, "Jhâ' akanca'an jârèya èko." Arapa? Jujur ghâllu èko. Dhu, ma' dâ' iyâ. Bismillahirrahmanirrahim, ghi' ngènom, ah. Jhâ' kanca jârèya, ajârèya jujur ghâllu èko. Pangoca', "Bân ma' ta' jujur." Saporana ko' padâ kancana ko'. Ya Allah. Berarti betul ya, semua itu kèng karena lingkungan. Mangkana sampèyan pottrana sabâ' ka madrasah diniyah, malè maso' ka lingkungan sè bhâghus. Ah, ini dasar loh. Ini pondasi. Sampèyan mon la marè kanto, madrasah diniyah la èpamarè pottrana sampèyan. Makè mondhuk ka kamma nyaman, Pak. Oh, ndak mondhuk, Yai. Ndak ma, ka SMP. Makè la SMP nyaman. Anapa? Mon la ètamenè kaimanan dâ' ka ajunanèpon Allah, berarti andi' filter. San la andi' filter dâ' remma. Persis jhuko' tasè'. Jhuko' tasè' ka'dissa' odi' nèng aèng sè accèn, tapè bhâdhânna ta' noro' accèn. Sè accèn nèka mon la ongghâ dâri tasè', pas èpaccèn bân sampèyan, Bro. Bhender, bhender. Pas èberri' bhindhârâ bujâ. Èpaccèn, Mas. Dhâddhi, mon ghi' bâdâ nèng dâlem aèng tasè', sè aèng tasè'na accèn, ta' noro' accèn, filter kowat. Tapè mon ana'na sampèyan nèka para rabu tidak ditanami kaimanan, ka'dinto ta' osa nyala'aghi zamanna, pajhât la ro'-tanoro', persis lajângan. Layangan ro, lho. Dâ' remma lajângan, ghuru? Noro' ghulina angin, betul? Mon angin dâteng dâri bârâ', lajângnga noro' ka tèmor, yu. Dimma bâdâ angin nyeddhot. Arèya dâ' remma rèya, apa kèng ta' tomana maèn lajângan apa? Cok. Ma' pas noro' engko' bân, yu. Jhâ' engko' ghun mancèng jârèya. Berarti rè ta' patè konsentrasi jârèya. Tao apa sè èpèkkèr. Ghulâ nèka andi' tarètan songkan sara nèka ghi' konsentrasi. Embiyan man-nyaman, angin ka bârâ', pas noro' ka bârâ'. È dimma bâdâ angin nyeddhot? Dhâddhi mon angin dâri bârâ', lajângnga ka tèmor. Ka bârâ'. La rèng ajung ongghu. Ya Allah, ma' bur-lebur dâi. Makè la ghântheng kana' mon tadâ' iman. Ya persis sè bâdâ nèng è sabâ mon namen padi ro. Padâddhi rèng-orèngan ghun dhi. Ma' pojhur mosona mano' jhâ' ta' tomana sakola ro. Noro' buru. Dhâddhi ghun la tek-otekan dâ' iyâ lè sangko sè andi' sabâ. Padahal rowa rèng-orèngan. Dhâddhi mangkèn partanyaan sanèka, ana' ghulâ bân sampèyan èpasakola'a kaangghuy manimba ilmu agama madrasah diniyah, napa bhunten? Ton! Yâ terro dhâddhi rèng-orèngan berarti. Ta' terro dhâddhi orèng ongghu. Mon ghulâ, mon rèng lambâ', ghulâ mohon maaf ya, mohon maaf ya. Sampèyan nèka sè nakona, ghulâ ta' nyala'aghi ya. Anapa? Lambâ' mellas. È Ajung nèka ro-karo bâdâ madrasah diniyah lambâ'. Mon ghi' wattowan, tadâ' kan? Sè bâdâ apa? Langghâr. Iyâ, langghâr. Mon mosolla rè anyar. Anyar mosolla rè, bâri'en mosolla rè. Mon sè laju napa? Dâremma, ongghâ ka langghâr. Masa' bâdâ orèng ngoca', "Ongghâ ka mosolla"? Ongghâ ka langghâr. Metode cepat baca Qur'an nèka mangkèn ghi' buruwân. Mon lambâ' adâ. Bâdâ alimna nèka mangkèn, bah, bâdâ ba, ba, ta, ta, kan nèka, wah. Mon lambâ', ba, jabar, ba, iku. Ndak ngerti panjenengan ada metode seperti itu dulu. Ndak ada ya di rumahnya jenengan. Ba, jabar, ba. Jhâ' orèng-orèng Ngawi nèka. Ngawi ngghi jenengan. Orèng Ngawi jhâ' jabar ya. Ada. Oh, mon neng Madhurâ. Wah, Musleh rè, Adnan rè. Arè ollèna ba jabar ba. Ba jabar ba dal ngepes du badur. Bismillah. Ba ngejir bi matè kesen. Bis. Mim ngejir mi. Waduh ya, mim ngejir mi. Kèng ma' pas tao iyâ. Ghulâ andi' ghuru, ghuru ngajhi lambâ', Bhindhârâ Nahrawi nyamana. Asmana Bhindhârâ Nahrawi ka Suyuti. Lho nèka, Masya Allah. Sabbhâr. Sabbhâr. Hah? Salah. Ba. Di attasna jiyâ bâdâ apana jârèya? Harkat, bânnè harkat, jabar èkowa. Adâ' harkat lambâ', ta' tao kok harkat lambâ'. Jabar èkowa. Apa jârèya? Ba. Ma' tao can ghulâ sè ngajhi. Mon mangkèn dengan metode alimna sè bâdâ nèka dâri TPQ Ma'arif nèka, NU Jember. Nèka bâdâ mon metode cepat. Kètab mangkèn, bâdâ metode cepat baca kitab kuning mangkèn. Bahasa-bahasa itu ada metode cepat. Bahkan penghafal Quran nèka mangkèn bâdâ metode cepatnya. Anapa ma' mangkèn ada metode cepat, metode cepat, oh, cepat, ah, cepat. Na'-kana' das-cerdas la, yu. Arè na'-kana' sè dung-tèdung èpokang sampèyan ghi. Omor bârâmpa ghi? Kan ghi na'-kana' ghi. Ghânèka jhâ' tanya'aghi rèng ghântheng jhâ' taona. Bhender? Jhâ' tanya'aghi rèng ghântheng, rèng raddhin tao. Mon bâ'-lambâ' ghulâ bân sampèyan SD kelas 4, kelas 5, ghu tao apa? Jhâ' maèn tan-mantanan, ta' èpabâdâ remma lambâ'. Mantan lakè' dâteng, kawan. Èberri' kembhâng, nan bhâng turi bhâng, ro. La, rè sè akopa' towa. Berarti paham jârèya. Arè sekitar omor 50-an rè sè akopa' jârèya. Enta' 40 sekian rè, ya, iki kan, iyâ bhender. Ah, arowa ongghu kabbhi. Arè berarti semasa bân ghulâ nèka. Apa bhâng dâri bhâng rosi? Wah, mantan dâteng lakè', mantan lakè' dâteng. Kasapolongè, sabâ' sabâ rowa. Arowa tèdung, ta' èpabâdâ remma jhâ' mantan binèn bân mantan lakè'an. Mon satèya ghemmet, yu. Jhâ' papolong, jhâ'. Apa malah polong? Ai. Apa? Ai, apolong engko', wah. Are, apolong engko'. Tanya ka Bapak Ser, ro. Persis, ro, omor padâ, ro. Nga' lambâ' ta' ghi. Amaèn wal-juwalan. Nah, jhâ' ghi' dâ' HP lambâ'. Ghi' ta' tao kabhâr napa. Dhu jhâ' ghellâng anu, ro, dâri karèt dhâddhi maènan. Mon la cermet-cermet ta' andi' pèssè, tana ro paè kemmè. Paè kabânjhân jhâjhânan, dâ', yu. Aro taon 80-an. Jhâ', hiburan apa dulu wong ndak ada. Wong acara TVRI sè bânnya' Kolomban Capir, Kolomban Capir. Kolomban Capir, model. Hiburan hari Minggu cuma, betul? Aneka Ria Safari. Ijâ Trisnawati. Ko' pèra' ngoca' dâ' iyâ. Bhender, wa. Ghun ijâ Trisnawati sè binè', wa. Ghun la dâ' iyâ jogèt dâ' porè. Malam hari, film terakhir, arowa Dunia Dalam Berita, marè dâ' pas dâ' iyâ film-film, pas berita terakhir tompes, Pak. Kol 12 adâ' notop la. Jadi tontonan itu loh. Makanya, kenapa sekarang tingkah laku anak itu kok terburu-buru dan kecerdasannya itu ternyata melampaui umurnya? Karena yang mereka tonton itu adalah tontonan anak dewasa. Jadi tontonan anak dewasa. Jadi karena tontonan anak dewasa, rata-rata pemikirannya dewasa. Dhâ'ârna na'-kana' mangkèn bergizi, ghi. Ancerdas. Oh, jhâ' kènè'-kènè' la susu. Rang-larang susuna. Toro' jârèya. Adâ', pas bu'-embu' pas sengka sè nyoso'na. Tako' korang seksi, tako' korang, bhender, bhender. Kalangkong kor la jujur. Lebur ghulâ mon rèng binè' nèka jujur. Dhâddhi akhir cerdas, karena cerdas. Ta' endâ' tan mon metode, dengan metode seperti dulu, ta' endâ'. Akhirnya metode percepatan, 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 percepatan. Karena percepatan, makè arèna mangkèn jân ceppet. Sataon nè rassana padâ bân sabulân. Sabulân rassana bân samènggu. Samènggu rassana padâ bân saarè. Ma' ètemmo. Bâh, ma' la Sètto polè, ko'. Bâh, ma' la Minggu polè, ma' la Ahad polè. Kan sanèka, kan? Cepat. Jadi semua cepat. Makè omor jân ceppet. Sè po-seppo lambâ' biyasa omor 70, omor 80, omor 90, bahkan umur 100 itu dulu biasa. Mangkèn 50 ètolong. 45 la bâdâ pengumuman nèng masjid, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Lekkas kabbhi mangkèn. Pet, cepet, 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 cepet. Sapanèka jhughân. Cepet akabin, ya, innalillah, cepet apèsa mangkèn. Bhender, bhender. Oh, cepet akabin, cepet apèsa. Dhâddhi karna sè èabâs dhika nèng TV, ro. Bânnè TV sè rajâ ghuru mangkèn. Yang ada di sakunya itu, yang ada di tasnya itu. Apa? HP. Pas ro-nèro. No-ano sakonè' mau cerai. No-ano sakonè' mau cerai. Ngebbul. Ngene, ngebbul. Siapa? Atas sambi. Sudah sampai saat ini. Siah. Sudah tidak. Oh. Berarti bânnya' dinna' rèya. Wah, molè ngampul, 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 ollè samènggu, abâli polè. Ma' ta' todus. Marè dâ' iyâ ngampul polè, dâteng polè. Sampè' tatangghâna pas ngoca', "Ma' tadâ', ro. Apa sè èkalako? Mon ta' ngampul, kowa." Aro ma' dâteng. Ya, la berarti la bârâs. Marè la ngampul polè, kowa. Sampè' apal nga' ghânèka. Karena apa? Yang dilihat begitu. Lah, maunya anak-anak saat ini tidak mau tidak enak, maunya enak terus. Karena yang dilihat apa? Yang dicontoh. Karena rata-rata yang dicontoh tontonan-tontonannya adalah orang-orang sukses. Pakai dasi, betul? Pakai sepatu pantofel. Ya, pas ngangghuy dasi, mon la kaman-kaman. Ya, terro ngangghuy dasi, ngangghuy dasi. Di budina akhirnya pas banyak tertipu oleh foto-foto yang beredar di media sosial. Sè ètengghu, "Oh, ini orang sukses." Ternyata pas ta' andi' apa sakalè. Afoto è pèngghirra mobil masèpa. Pas ngoca', "Oh, andi' mobil, iku." San la kabhâkalan, ternyata ta' andi' apa sakalè. "Loh, mana mobilmu difoto?" "Apa jâ' ghun mobil parkir." Sabinè dâ' nèka kèya afoto, alhamdulillah, dengan banyak aplikasi. Raddhin. Eh, èdingngaghi, bânnè. Allah. Wuh. Ghâjâ' bersinar bân, wuh, glowing. San yèn tarè ka romana, adhu. Apa ghâbuk? Abu, can rèng ajung ya cermet ghâbuk ya kok. Ada orang mengebuk deh. Ini sekarang. Oleh karena itu saya bilang, kejujuran sudah semakin menipis. Padahal kita dianjurkan oleh Nabi itu, "Ayo berusaha jujur." Teng dimma muslimatan deh. Ayo berusaha jujur. Walaupun kamu melihat, menyangka bahwa orang jujur itu akan celaka, percayalah, orang jujur itu pasti selamat. Nabi itu yang menganjurkan, "Taharrawus sidqa, wa in ra'aitum anna fihil halaka, fa inna fihin najata." Ayo intip, kira-kira intip. Jujur, ayo jujur, intip kejujuran itu. Alako jujur empèyan. Makè empèyan nganggep bahwa jujur nèka bhâkal palang, tapè orèng jujur nèka bhâkal salamet. Ayo jujur. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sè pas ngoca' bhâkal ètemmo, ko' mon jujur bhâkal ètemmo. Dinah lah, sè pentèng ghu'-lagghu' salamet. Malar moghâ salamet kabbhi. Amin. Ya Rabbal. Terus, nah, mohon maaf, ini saya ingin hanya bukan anjuran sih. Ayo kita sharing sekarang. Bhâk-rembhâk tuh, Bu, Pak. Sampèyan selaku wali murid, wali santri yang ada di sini, ketika pottrana sampèyan diajari Al-Qur'an, Qur'an nèka soccè. Maka kaulâ bân sampèyan sènga', lè. Perilaku kaulâ bân sampèyan nalèkana ngajhâri pottrana sè ngajhârin sè ghi' ana'na ghi' soccè, ajhâr kitab yang soccè. Karena Qur'an itu adalah suci, sehingga ono orèng nèka ta' anu, ta' ollè neggu' kan. Mon hadas ta' ollè neggu'. La yamassuhu illal mutahharun. Berarti kita harus suci. Torè kaulâ bân sampèyan perilaku-perilaku yang tidak baik jhâ' pakalowar. Loh, maksudnya dari mana? Satu. Ya. Empèyan mon masakola pottrana ka'dinto, di TPQ ka'dinto. Bân empèyan mon masakola pottrana di madrasah diniyah ka'dinto. Karena ini adalah pengajaran tentang at-tafaqquh fid din, madâlem èlmo aghâma sè ghus-bhâghus. Torè kaulâ bân sampèyan kalakowan-kalakowan sè ta' patè saè jhâ' war-pakalowar. Contona, satu. Talangkong. Satu. Kaulâ bân sampèyan ketika memasrahkan anaknya kepada Ustaz Mahfud, "Mohon maaf Ustaz, ini saya pasrahkan untuk sekolah di sini." Berarti mon pasrah kan sampèyan napa jantan Mahfud? Betul? Kita jangan terlalu intervensi. Sala la abâ' la ta' tao, paghi' ro'-noro' urusan madrasah. Kan budhu. Sekolahan ini sebenarnya harus begini, madrasah harus begini. Abâ' ta' tao apa. Mon ta' tao, neng-neng. Neng, jhâ' omah tao. Tahu itu bagus, yang ndak bagus sok tahu. Lebih baik sampèyan, "La adri." Kaulâ ta' onèng. Kaulâ ta' onèng. Biar sudah. Sudahlah, apa jantan Mahfud. Jhâ' dissa bâdâ metodena, dissa bâdâ kurikulumma. Dinah la pajantan ustad dissa. Ompama bâdâ grundel sampèyan, tolong jangan dibicarakan di luar. Tad Mahfud ghi' sehat, mator, "Ustad, saya ini sebenarnya, Ustad, ngapunten, Ustad, anak saya begini-begini. Katanya saya lihat, saya dengar, katanya di sini begini." "Iya, itu mohon, Ustad, mungkin perlu begini." Kalau memang itu kemudian usulan sampèyan bagus, akan disampaikan kepada ustad-ustad dan diiyakan, bagus. Nèka nyaman kritik membangun. Bâdâ kritik bânnè membangun, merobohkan, destruktif nyaman, merobohkan. Nèka apa yang terjadi mon destruktif? Arasanan ustad, arasanan ru-ghuru, nèng è war-lowar la paha pèk-pèk, ngono. Hati-hati. Hati-hati. Kenapa? Karena nèka suci. Potè nè, Pak. Musleh nèka kena kalambhiyân potè. Ini. Nèka mon bâ bâdâ titik hitam satu saja langsung peddhâng. Sebab ghulâ kalambhiyân potè. Coba ghulâ kalambhiyân celleng. Kalambhi celleng, pas bâdâ titik celleng. Iyâ, jân celleng, jân lebur. Tapè mon potè. Quran itu bersih. Tafaqquh fiddin itu bersih. Terus kemudian ustad yang dan muridnya itu seperti, mangkèn kita muridnya niatnya bagus. Terro ajhâr Quran, bersih. Ustadnya juga begitu. Terro adidik pottrana mèlè lebur ka Quran, mèlè tao maca Quran. Napa polè pas sampè' mèlè tao ka essèna Quran, itu bersih. Titik saja satu, kotor, ketahuan. Nèka sè ampo dhâddhi ta' manfaata èlmo. Nèka sè ampo ta' dhâddhi barokana èlmo. Mon ta' manfaat ghâbây napa? Nèka rè, korsèna. Pojok mapan, lembu' nè. Arè mon ètorot ngèddhâ kok. Nèng mon ètorot, jhâ' sakèng ta' abhânta, torot 15 mennit bhâi. Insyaallah dâpa' ghulâ. Bânnè dâpa' sè matè, yâ. Dâpa' ghulâ kaman-kaman. Tapè berhubung, sih, korsè nèka para rabu yang ghuy bân ghulâ. San la èangghuy bhânten ghulâ, ternyata diridhoi oleh ustad, diridhoi oleh panitia. Nèka berarti kursi sè mapan nèka ada manfaatnya. Betul? Apalah kita, apalah artinya punya kursi sè pan-mapan, mon nèka tojjhuna orèng ta' èbâghi. Talangkong ghânto, larang ghânto. Padâ bân empèyan, mon bâdâ tamoy, para èberri' jhâjhân bi' empèyan. Jhâjhânna larang, pangabâlâ, ngèrèng dhâ'âr. Talangkong, larang nèka. Ghârusa ghâllu, no, ajhâr bâdâ dhurina ghânto. Èkabâlâ bân ghârghâna. Bhender? Mon pas sampèyan ari'-berri', pas sampèyan pas ngoca' dengan merendahkan diri, "Pak, mohon maaf, Ustaz, mohon maaf, Yai, saya ndak punya apa-apa, hanya ini yang ada." Èpatadâ', ro, kan? Èpatadâ'. Mon pas èkabâlâ bân ghârghâna, sala èkabâlâ bân ghârghâna, pas tuan rumah, pas tojjhânan bân tamoy. "Mari, mari, mari, mari." Padâ sakalè. Apa? Ta' èpamèlo sakalè tamoy. Èngghi, bhender? Lah, empèyan tèghâl maghi bohong. Èkella, nga'-anga' ro. "Saya ndak punya apa-apa loh, ini loh yang ada." Kok apa èpatadâ'? Polè pas ghi' bâdâ anu ro, sè pedes-pedes rowa. Oh. Ah, mon ta' èdheddhel, iyâ, iyâ. Pas ghi' ngoca', "Ada lagi," kowa. "Kenapa?" kowa. "Istri saya mau," kowa. "Karena hamil memang kemarin itu kepingin ini," kowa. Iyâ, gara-gara ghânèka. Mangkana ghulâ bân sampèyan begitu, jangan sampai ada titik hitam. Oh, ta' la biyasa, Ustaz, mon jhât sala, Ustaz, ta'. Apa? Sapa sè ta' andi' sala? Jhâ' maghi wali murid padâ sala kèya. Empèyan ma' padukung Ustaz malolo. Sapa sè ngonjhâng engko'? Oh, berarti apa jhân sè ngonjhâng? Enten èka evaluasi. Evaluasi. Loh, sampèyan ma' tao, kaulâ nèka pelaku juga di pendidikan. Pelaku juga di pendidikan. È compo' bâdâ lembaga kèya, bâdâ madrasah kèya, bâdâ pesantren kèya. Sampè' bingung, Bu. Mon ètoro'a kabbhi, bujâr maghi pesantren. Mon ètoro'a kabbhi, lobâr maghi madrasana. Atoro', atoro', lè, toro', toro', toro'. La ta' cocok ka sè laèn. Toro', toro', la ta' cocok ka sè laèn. Toro' kabbhi, lobâr. Ya, mon ètoro', kita harus punya prinsip gitu loh. Kalau kita ndak punya prinsip, aro'-toro' orèng, persis nga' sè ghellâ' ro, sè angèn nyedot. Ya, kita harus istiqomah ngajhâri dâ' kana. Dan itu, Masya Allah, mon ghulâ bân sampèyan nèka pas ètorot pottrana ngajhi ka'dinto, pas sampè' onèng ngajhi, ghulâ bân sampèyan mon sobung omor, per huruf bârâmpa sè èkèrèmmaghi ka abâ'. Mon ghi' nèng ajung, ghi' padâ odi' bâ'-abâ'ân ta' andi' napa, ghi' kènèng ngènjhâm ka mabârâ', ma tèmor, ma dâjâ, ma lao'. Mon è dâlem kobhur ngènjhâma ka sapa? Mon ghulâ bân sampèyan ta' andi' sango, mon ghi' nèng dhunnya, ngènèng pè'-nèlpè', pè'-ngèlèpè', pè'-ngèlèpè', kènè' serrè' ghi' berri' bân orèng, ghi' ngampong. Mon nèng dâlem kobhur ngamponga ka pasèra? Bu jhâ' nèng kobhur ghulâ bân sampèyan ta' nyambi HP. Adâ' telpon seluler. Adâ'. Adhu, padâ remma sè ngabârraghi mon abâ' mellas dâlem kobhur. Sè maso' ka mèmpèna ana', adhu, dâ' remma. Abhânta bân ana', ana'na buru. Torè empèyan entar ka kobhurân kapan bân empon, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." Bârâs, Cong, mon ta' buru, yâ. Satu-satunya makhluk mulia yang sudah wafat tapi tiap hari dirindukan kehadirannya cuma Nabi Muhammad. Coba empèyan nèka nèng majelis sholawat Al-Mukhlisin, kan bâdâ syarafal anam, manjheng roh. Ya Nabi, salam. Salam alaika. Ya Nabi, salam èngghi dâ' remma, yu. Ya Nabi, salam alaika. Coba, bâdâ kalimat, "Marhaban ya nural aini," bâdâ. "Marhaban jaddal Husaini," bâdâ. "Marhaban ahlan wa sahla." "Marhaban ya khaira da'i," bâdâ. Apa marhaban itu maknanya? Selamat datang. Selamat datang. Selamat datang. Berarti ngarep hadir, kan? Mon embu' sè matè. Eppa', embu' sèdhâ. Eppa' sèdhâ. Lakè sèdhâ. Selamat datang. Oh. Ghâllu, ghâllu. Èngghi kan? Tapè manabi Nabi Muhammad, Allah, tiap hari, tiap detik. Jhâ' sakèng kaulâ bân sampèyan ka Madinah, pas bisa bertemu dengan Nabi, pas mapaddhâng Nabi, bhunga talèbât. Betul? Senneng talèbât. Kèng mon lakè kaulâ sampèyan matè, binè kaulâ bân sampèyan matè, pas lo'-tello' temmo bâu mènyan. Adhu, pas bâu kamenyan. Adhu, bâu bhunga. Pas ngoca', "Molè, molè, molè, molè. Molè, molè." Mon ta' pas ngoca', "Wala ya'uduhu." Wala ya'uduhu, wala ya'uduhu. Pas maca ayat kursi binèna. Maca ayat kursi lakèna. Tapi kalau Nabi satu-satunya loh, satu-satunya. Betul. Coba perasaan empiyan. Empiyan coba, andaikan empiyan parappa'na marhaban, Nabi itu rabu, senneng ta' senneng? Bhunga ta' bhunga? Mon pas Muslim matè. Dinah kok ta' bânta laèn, jâ. Muslim matè, yonjhâng kanto la matè kaadâ', pas empiyan marhaban, pas ghulâ dâteng. Mon ta' bujâr, yâ. Maru, wow! Lari! Arapa ma' buru iko? Cobâna Kè Muslim dâteng. Wah, cobâna Kè Muslim. Ngocer iko. Empiyan mon neng astana Nabi Muhammad berharap kita bertemu, ya? Coba empiyan entar ka astana sèra jârèya. Waduh, orèng sakalè. Oh, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Gerobak. Jadi Nabi Muhammad itu memang dirindukan oleh kita kan, sejak beliau masih hidup sampai wafat dirindukan. Nèka satu-satunya nih. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sènga' mon laèn aja. Mangkana dhâng-kadhâng para rabu san orèng sobung omor nèka, ya Allah, kaulâ kèkèr-pèkkèr. San la ngoburraghi neng matè, tèngghi rèng sobung omor kassa. Duh, walè tèdâ bân orèng. Padahal lembok rèya orèng palèng èkatako'è orèng. Tèdâ tèdâ. Iyâ, masa' apa ngoburraghi ngangghuy tanang, bilâ sè marè? Dhâddhi landhu', landhu', tèdâ, landhu', aduh. Berarti kita ndak boleh sombong, ndak boleh sombong. Kaulâ bân sampèyan ta' ollè ghâ'-maghâghâ', karena ternyata kita ini dihargai orang karena nafas kita masih ada dalam tubuh kita. Neng-neng. Jadi, damat arwahuna fi ajsadina. Ruh kita itu masih ada, menetap di tubuh kita. Andaikan sudah keluar ruh kita dari tubuh kita, Allah, ta' langkong, ta' langkong nyo'on sapora. Bhâdhânna Musleh ka'dinto, mènabi errohna pon keluar. Apa bhidhâna bân bhâthang? Jhâ' orèng tako'. Jhâ' makè mandi'na rowa iyâ. Mon teppa' ka sè tako'an. Bhender, bhender. Jhân, ya Allah, padâ arghâ nongghu, yâ. Padâ arghâ nongghu apa? Mangkana fisik kita itu loh, fisik kita itu memang bagus, tapi jangan terpaku kepada fisik kita, karena fisik kita itu tidak ada gunanya kalau ruh kita sudah keluar. Apa yang harus kita usahakan? Pertajam nilai-nilai spiritual kita, keimanan kita, ketakwaan kita. Itu loh yang dilihat oleh Allah. Sehingga Nabi Muhammad menjelaskan, Allah itu sama sekali tidak pernah melihat kepada tubuh kalian, jasad kalian, terus kemudian rupa kalian. Tidak pernah. Tapi Allah akan melihat kepada hati kalian. "Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum." Atè. Mangkana atè panèka sulit kita mengatur. Alik-balik rowa, la. Kadhâng la bâji', lè. Hah? Kadhâng la cinta, lè. Mon bâji' ro kadhâng makè la mèsem atèna, der, der, der. Oh, oh. Oh, jhur bânnya' orèng. Dâ' orèng korman marèn bâkal. Itu kalau divisualisasikan dâ' remma todus, ya. Arè mon pas bâdâ film di attasna cèthak ghulâ bân empèyan, bârâmpa orèng sè arasanan ghulâ. Kalè nalèkana ghulâ apidato. Sret. Wah, bâdâ tolèsanna è attas, sè bâdâ neng è atèna, no, amoy. Tot, tot, tot. Ternyata cobâ'ân orèng bân videona. Ternyata Kè Musleh rè ta' patè tèngghi nè'-kènè'. Ternyata kabbhi bâdâ, wah. Bânnè katerranganna sè anu. Ternyata ceramana ghun dâ' iyâ kabbhi bâdâ. Atolès, tapi berhubung kita ditutupi. Oleh karena itu, ada yang menjelaskan, kenapa kita dihormati oleh orang? Kenapa kita masih disegani oleh orang? Karena orang masih tidak tahu tentang kesalahan kita. Kesalahan kita masih ditutupi oleh Allah. Oleh karena itu, kita harus berterima kasih kepada Allah yang masih menutupi kesalahan kita. Andaikan kesalahan kita itu dibuka oleh Allah, ada banyak orang yang akan mencibir kita atau bahkan akan membenci kita. Itulah letak Rahman Rahimnya Allah. Masya Allah. Aduh, alhamdulillah, ya, la ngantok kana itu. Padong, kon padâ katondhu. Mayu molè kana. Ollè bârâmpa la malam? Ollè 45. Cepet ya. Sajjhâm korang 15 mennit. Ta' kersa, ta' ghi. Alhamdulillah. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Ulangi lagi, sallallahu. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam. Sudah. Dalam dunia pendidikan disebut bahwa kita itu diatur oleh apa yang kita pikir. Saraf motorik, orèng mulai bergerak, kan diatur oleh otaknya. Ghi. Bahkan mon orèng otaknya sudah ndak normal, stroke kan? Ndak bisa gerak kan? Tapi ingat, itu secara zahir. Tapi kalau kebaikan itu dan kejelekan itu diatur dari mana? Itu mon kebagusan diatur oleh hati. Mon kajhubâ'ân, camporan dari napso bân atè. Ngerti, Mi? Ya, kita bahas. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam Al-Quran, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Neraka Jahannam itu aku persiapkan untuk sekelompok besar dari jin dan manusia. Berarti sekelompok besar, bânnya'an sè maso' neraka berarti. Berarti kelompok kecil yang masuk sorga. Semoga kita masuk yang kelompok kecil itu. Terutama masuk sekelompok besar ketika. Katsiran minal jinni wal insi. Pas ngoca' ya, ma' bisa ghi. Ghulâ nèka dâ' remma. Islam itu kelompok kecil loh, Pak. Kelompok kecil. Kok bisa? Ja'al Islamu ghariba. Wa saya'udu ghariba. Islam itu datangnya itu asing dulu, kan kelompok kecil. Suatu saat akan kembali menjadi kelompok kecil. Yang menguasai itu apa? Kelompok besarnya itu apa? Orang-orang yang jahat, yang ke batil itu. Sehingga tambah rusak, tambah rusak, tambah rusak, tambah rusak. Akhirnya apa? Kiamat, Pak. Sehingga disebut, "La taqumus sa'ah hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah, Allah." Kiamat tidak akan pernah terjadi sampai di bumi ini tidak diucapkan Allah, Allah, Allah. Kan berarti mon la tadâ' rèng ngoca' Allah kan rosak kabbhi berarti. Dajjal dâteng, rosak kabbhi. Kan itu. Mangkana kelompok mayoritas maso' naraka. Ghulâ bân empèyan minoritas nèka. Jadi, maso' sowarghâ ghulâ. Amin, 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 amin. Mangkana Sayyidina Umar kalau doa, "Allahumma ja'alni minal qalil." Jadikan kami, ya Allah, ya dari yang kecil itu. Yang kelompok kecil itu. Jangan masuk yang kelompok besar itu. Siapa yang berdoa? Sayyidina Umar. Sampai Allah sendiri menjelaskan, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sedikit sekali dari hamba-hambaku yang bersyukur. Berarti sakonè' sè bhâghus. Nah, nèka. Desa apa sini, Mas? Ajung. Arè dhisana jhât Ajung, jhât. Kecamatan Ajung. Oh, arè berarti ibu kota, arè. Ya, mon Desa Ajung, Kecamatan Ajung. Kan ibu kota berarti. Arè sa-Ajung, arè. Sa-Ajung sè ngajhi nèka. Kan berarti kelompok kecil. Betul? Ter selamat kabbhi. Selamat kabbhi, amin. Sè noro' Al-Mukhlisin sampai berapa belas tahun, Kiai? Berapa belas tahun? 14 tahun. Sè noro', ya berapa, kun? Dibandingkan sè dhisa Ajung, kelompok kecil. Dhâddhi, empèyan torè bhâi istiqomah. Dinah makè sakonè', ta' osa kèr-mèkkèr. Sè sakonè' mandhâr salamet, ah. Jadi, "Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha." Mereka tuh punya hati tapi tidak pernah diajak berpikir, ya. Pikiran, atè, èpor-campor bân nafsu. Nafsu rè mon ètorot ler-meller, yu. Ler-meller nafsu. Kecuali nafsu sè èparèngè rahmat bân Allah. Sehingga nafsu rè dhâddhi nafsu mutmainnah. Jadi, ya Allah, kudu, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa-jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan ridha dan diridhai. Ayo masuk dalam golonganku, ayo masuk dalam surgaku. Semoga kita semua masuk di situ. Oke, kita masuk di situ. Nafsu-nafsu sè bhâghus. Bâd, nafsu rè asal meller. Ri'-bâri'na ghulâ bân empèyan sè èpapasa ghuru kan mèlè menundukkan nafsu. Jhâ' mon parappa'na pasa'an kan lemmes. Kol sèttong, kol duwâ', ngabâs bâtar wa cora' tempe. Aèng ro lèbât acora' es teler. Wah, panènggu TV nè. Pas iklan jus Marjan. Pas dâteng es batu ghâggâr dâri attas, pas ngolpa glek. Oh, meller, Pak. Dhâddhi mon la nafsu la, kan sengka sè madâ' remma. Oro makè bâdâ rèng raddhin lèbât, wah, raddhin. Iyâ, bâdâ remma. Kèng mon marè bhuka jhâ' lèbât. Seggher la. Kembali asal. Mangkana. Mon sè, aro, mon parappa'na pasar, kan sè sadar. Apa? Jhâ' bhântaan orèng. Parappa'na lapar. Jhâ' bhântaan orèng. Pasa'an gitu ya. Dinah mo temmo bulân sabâl. Dhâddhi, anèyana bhântalan sabâl. Ma' persis bân rèng ngandung, nè. Orèng ngandung rowa sabân ta' jhubâ'ân orèng tako', tako' mè' toron kanan nèko. Bâdâ rèng lèbât celleng, ma' cè' celleng. Aduh, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Aduh, salamet, Na'. Salamet. Wah, amonyè, wah. Aduh, tella ngelkel. San la lahèr bâdâ rèng celleng, wah, ngoca', "Ya, bilân rè, wah. Ko' cè' takon, ko' cè' celleng, mon sè tema celleng ongghuwân, wah." Jadi, dia punya hati ndak diajak berpikir. "ولهم أعين لا يبصرون بها." Andi' mata ta' èangghuy sè melihat yang sè ghus-bhâghus. Mon andi' mata sè melihat Al-Qur'an, ya. Pengumuman. النظر إلى المصحف عبادة. Melihat mushaf Quran walaupun tidak dibaca itu ibadah. Sama seperti jenengan kalau ke Mekah nanti, ke Madinah, ke Mekah. Ke Mekah, nggih. Waktu ke Mekah jenengan nanti melihat Ka'bah, ndak usah tawaf, melihat saja Ka'bah ibadah. Jhâ' ngabâs malolo. Ngghi, wah, bâdâ orèng ziarah kan, "Alhamdulillah, Pak Haji sehat, alhamdulillah." Berapa kali tawaf? Waduh, saya melihat terus. Saya lihat Ka'bah, Masya Allah, Ka'bah itu besar, itu. Ndak pindah-pindah, ya pindah lah. Ya liya dâna, ya liya kaju, apa? Jadi jenengan ndak pernah tawaf, ndak melihat. Loh, kok ndak tawaf, Pak Haji? Ya tawaf pertama itu, setelah itu ndak, itu. Kenapa? Saya mendengar keterangan melihat Ka'bah itu ibadah. Jadi nganggo ngabâs, Abah. Polana dâggi' ngèdhing kabhâr jhâ' melihat mushaf Quran itu adalah ibadah, pas ngabâs malolo. Tolès nama enga' rèya, yu. Ai, baca. Mas, Mbak, Kiai, Ustaz, yang mahal itu bukan belajarnya ini loh, Pak. Setelah belajar dia tahu baca Quran, bacanya istiqomah terus sè mahal. Jhâ' bânnya' orèng tao maca Quran, ghi' ta' maca. Wah, Quran, wah, sabâ' nènta salabâng, ah. Sabâ' è lamari, ètata, ta' èbukka' sakalè. Bâ, sabâ' è labâng. Pas bâdâ rèng sobung omor, pas Ustaz pas ngoca', "Mau baca Yasin ya?" "Iya, Ustaz, mau baca Yasin." "Punya Quran?" "Ada itu di situ," iku. Pas èpatoron, pas èpatebbuk, jhâ' abuna. Cerdas kèya ternyata ghi guru-guru kita waktu tahlilan bagi ibari Yasin, karena biar kita baca Quran. Kenapa? Ini lagi. إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. Orang yang tidak membaca Al-Quran, yang mulutnya, kerongkongannya, sampai perutnya tidak dilewati ayat-ayat Quran, itu persis rumah yang roboh. Robbhu roma, dâ' mon roma robbhu. Abbo, bo, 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 bo. Nya' jinna. Wong rumah saja kalau tidak ditempati dan tidak difungsikan, itu ditempati setan loh, Pak. Oleh karena itu, rumah-rumah kita itu sampai kita kerasan, betah di dalam rumah itu, maperna neng roma. Ini bânnè kèng karena fisik rumahnya, tapi karena nur rumahnya. Sampai نوروا بيوتكم بتلاوة القرآن. Cahayailah, berilah cahaya rumahmu itu dengan membaca Al-Qur'an. Energi positif itu loh. Apalagi sampai jenengan sampai baca surat Al-Baqarah yang dua juz sekian itu, sampai baca ning yan. Kèng mangkèn lessowan. Sè maca lesso. Ngangghuy apa? MP3 aja. Lebah MP3 malolo. Orèng ta' maca. HP-na sè maca. Sè maca Qur'an, HP-na. Èngghi. Ko' sè sossa, ko' lako, bâ ta' onèng maca Qur'an, bâ ternyata HP-na èpamonyè Yasin. Èsabâ' neng kobhurânna eppa'na. Ko' kèng ta' tao sè maca, Pa', ya' la dhing-ngèdhingngaghi dhibi'. Èpanyandher. Can tang embu' ya, èpanyandher ko'. Èpanyandher ka paèsanna, ro. Pas èpamaca Yasin. Yasin. Ngara can pan sè bâbâ. Ko' ma' pojhur ta' odi' polè, Cong. Jhâ' anu èkabhâreng bi' kolam kobhurân, bân. Mambendhem sakalè ta' katoman. Tapi ini yang saya ceramahkan ini nyata, loh. Betul? Nyata. Mon pas istiqomah maca Qur'an, pas sampè' saarè ollè 10 juz, ya. Wow, wow. Leddu' langsung. Ollè 10 juz, ya. Puh, ya, kok. Malembung. Enga' palembungan. Ya, dina la makè ta' 10 juz, sajuz. Berarti mon sajuz, berarti dalam 1 bulan kita hatam Qur'an. Sampèyan sè towanè. Ghulâ ta' onèng maca, la mellas lambâ', ta' tao-tao mon langghâr. Jhâ' ghulâ dâ' remma sè ngajhi, jhâ' ghulâ ghi' ta' haid lè pakabin bâdâ paè. Kan bânnya' rèng towa mangkèn, ka lambâ' ghi' ta' haid lè pakabin. Apa èpakabin, masalah ta' tao ka bhâkal la. Pas nèng-onèng la kabin, ya jhâ' rèng-rèng lambâ'. La iyâ, bâ. Apa mon mangkèn mon ta' kennal. Pas ngoca' dunia tak selebar daun kelor. Duh, ma' pas dhunnya èbhândhingngaghi bân maronggi. Jhâ' ma' rasa-rasa ghâllu. Bilamana si biduk rumah tangga tidak didasari cinta dan kasih sayang, tidak akan, lu èdingngaghi. Tidak akan pernah abadi, ko canser. Wah, artis la apa, artis rowa pacaran 3 taon, 4 taon, la ler-guler, ro. Urusan la kabin apa pèsa. Bânnè ghun kennal, lo, kennal luar dâlem. Betul? Iya. Duh, jhâ' mangkèn. Katanya harus melihat. Oke, dilihat saja. Abâs mowana, abâs tanangnga. Tako' mè' kecewa, ro. Tako' ta' sesuai bân foto. Oh, enjâ', sèpa', sèpa', sèpa'. Engko' istihara ghâllu. Istihara. Wah, mèmpè. Numpa' jhârân. Wah, can jhârân è jhâjâ, can. Numpa' jhârân. Krepak, krepak, krepak. Berarti tang binè rè jhâjâ. Jhâjhârân. Lah, jârèya bâko' èlè ghellâ' malolo. Èngghi, Bu, jhârân jhâjâ. Ta' la jhâjâ. Jhârân jhâjâ. Bâ, jhârân nèka lambang keberuntungan. Coba lihat, mbiyan. Mon amèmpè to, anu, jhârân itu kok derajat. Pas mèmpè mbiyan istihara, alamar rèng binè, pas amèmpè numpa' jhârân. Kan berarti jhâjâ, buwât. Wala, wala. Rip, bhâkalan ta' bhâkalan, istihara lho, Rip. Lah, "Ma khaba man istakhara, wa la nadima man istasyara." Tidak akan pernah rugi orang yang istikharah dan tidak akan pernah menyesal orang yang bermusyawarah. Orang musyawarah tidak akan pernah menyesal. Enga' mangkèn, ini kan hasil kerja sama. Betul? Musyawarah. Jadi ketika sukses, sukses bersama. Ketika gagal, gagal bersama, tidak saling menyalahkan satu sama lain. Itu hasil musyawarah. Mangkana, sahabat itu dulu bur-lebur napa? "Wa amruhum syura bainahum." Urusan mereka itu dimusyawarahkan di antara mereka. Gitu loh. "Wa syawirhum fil amri." Dhâbuna Allah, "Ayo, bermusyawarahlah kamu dalam urusan-urusan." Musyawarah. "Walahum adhanun la yasma'una biha." Andi' kopèng, kèng ta' toman èangghuy kabhâghusân. Lepas ngèdingngaghi bhânta orèng, mon. Masa. Aduh, remajan. Bâ, bân ta' ngèding kabhâr, bân. Jhâ' ko' kita èkabâlâi. Apa itu? Selingkuh. Selingkuh. Bi' sapa itu? Padi budina bâdâ sè nomor, anu, yang ketiga, jantan nyètan iki ya. Pangoca', "Ta' soro'na." Arab. Ya Allah. Jhâ' rèng entar ka pasar beddhâ'en. Dhâddhi mon temmowan bân Maso' ka kopèngnga, cekka', maso' ka memori. Èpinda ka romana. "Mas, Mas, apa? Mon ta' ngèding kabhâr, mon kita èkabâdâ." "Arowa jân, Mas, selingkuh." Pajhân sè lakè', "Sst. Ta' ollè." "Arapa?" "Tako' mè' teppa' ka engko' bân ka bâ'ân." Engko' pernah ngèding neng dâlem sèttong pangajiân, "Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu." Siapa orang yang mencaci maki kepada orang karena melakukan dosa, maka dia tidak diizinkan mati sampai dia melakukan dosa yang sama. Adalah ngètèk, ngètèk, sampai melakukan dosa yang sama. Hati-hati. Waspadalah. Mangkana bâdâ orèng pas ngoca' hukum karma, iku lagi. Hukum karma. Itu sebenarnya bukan hukum karma, hanya diistilahkan begitu. Itu namanya hukum sebab akibat. Mengapa dia berakibat seperti itu? Karena sebabnya dia sering begitu. Ngerasani orang, ngerasani orang, ca'-ngoca'è orang yang berbuat dosa. Kembali kepada dirinya. Karena orang berbuat dosa itu yang dibenci itu bukan orangnya, loh. Dosanya. Mon orèngnga tonton, ajak, jhâ' ca'-koca'è. Tonton, ajak, dekati. Mon la ta' bisa, doakan. Aduh. Wa' la pegghel. Lèghâng adu'aaghi ghânèka kèhè ko'. Jhâ' kalakowan nganèka. He, maaf. Mon pas sampè' kaulâ bân sampèyan lebur ca'-ngoca'è orèng sè ngalakonè kajhubâ'ân. Pas dâ' remma mon orèng sè alako kajhubâ'ân pas adu'a, di-budina pas maca istighfar, sè istighfar pas èbâca, di-budina sampè' nangès, brebes mèlè dhibi'in, sampè' maso' ka tè-atèna, pas ètarèma tobhâddhâ, kaulâ bân sampèyan pas ghun lebur ca'-ngoca'è, pas bâ'-abâ'ân sè dhusa, bâ'-abâ'ân sè sara, dhibi'in la èsapora dhusana bân Allah. Aduh. Betul? Bagaimana manusia-manusia yang memiliki hati tidak pernah diajak berpikir benar? Bagaimana dia manusia-manusia yang mempunyai mata tidak pernah melihat sesuatu yang bagus-bagus? Bagaimana dia memiliki telinga tapi tidak pernah mendengar hal-hal yang baik-baik? Bagaimana? Ulaika kal an'am. Mereka itu bagaikan binatang. Bal hum adhal. Bahkan mereka lebih sesat daripada binatang. Ulaika humul ghafilun. Mereka itu adalah orang-orang yang lupa. Lupa daratan. Allah. La cè' seppèna. Berarti la para' saoran, deh. Ngètèk. Pola, iyâ, sampè' jhâ' ghun pola. Pola mè' èkasokanè bân Allah. Marè pidato, marèna sampè' molè, ya. Pas lagghu' èrè ghi'-ghighi' bân sampèyan. Pas akhèrra èbukka' atèna bân Allah, san la atèna Allah èbukka'. Sè asal ri'-bâri'en, ro. Dhâddhi kurir bhânta. Iyâ, bânnè kurir paket. Dhâddhi kurir bhânta. Pas ambu, nè. Pas ambu. Pas dâteng ca-kancana sè ta' noro' pangajiân. Pas dâteng, bhânta-bhânta polè, pas neng-neng. Pas ngoca', "Ma' bhurun bân ta' antusias." Jhâ' biyasana mon bâdâ dâ' iyâ bâ'ân sè respon kadâ'. Duh, tao. Arapa? Pangajiân malem. È dimma? È dâlem Ki Mahfud. Apa, Can? Endâ'ân mon abhânta, pas ca'-ngoca'en. Arèya dhusana rowa, arowa kita ro lho. Arèya ta' èbâghi matè bân Allah kecuali ngalako dhusa sè padâ. Can sapa jârèya? Abâ' Kè Muslim malem dâri moto. Lu ma' parcajâ ka rowa, bâ'ân. Aduh, ma' ngarèng ta' andi' dhusa ma' kaèn jârèya. Bang ngoca', "Mon bolana iyâ, iyâ, iyâ. Aro belum tanto ro soccè ta' iyâ." Komat polè. Tapè bâdâ, nèng, bâdâ, nèng. Hidayah rowa maso'. Sret, kan ngambiyan kan ghi' buru kan anu lah. Diam gitu, senyap, bro. Aro kan berarti teriris-iris jinan, bro. Duh, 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 duh. Mantep akakor kana. Nanti ya kan. Aro mulai lah, mulai. Aro bâdâ hidayah maso'. Karena yang memberikan hidayah itu bukan manusia, loh. Nabi saja pernah ditegur oleh Allah, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Muhammad, perhatikan, kamu tuh ndak bisa memberikan hidayah kepada orang yang kau cintai. Tapi Allah yang akan memberikan hidayah kepada orang yang dikehendaki. Semoga kita dikehendaki oleh Allah. Wah, sènga' nèng mon kadhung bâ dhâddhi bhâghus orèng, wah, libudin, wah, lebur, wah. Sè biyasa bhântar, wah, ngajhi malolo. Sè biyasa bhântar, wah, wirid malolo. Ndak menutup kemungkinan, loh. Siapa yang tidak punya masa lalu kelam? Betul? Siapa yang tidak punya dosa? Siapa yang tidak punya masa lalu kelam? Kita punya dosa, kita punya masa lalu kelam. Cuma sekarang tidak terbuka. Kaulâ ri-bâri'ân ngèssè'è nèng lapas, lapas kelas 2A Pamekasan. Bâdâ jihèr bâ ngoca' sanèka. Sampeyan itu sama-sama berbuat tidak baik. Di luar itu banyak yang sama-sama berbuat tidak baik. Kèng ta' ètemmo iku. Empiyan iku apes polana ètemmo iku. Ma' maso' akal kan kaulâ. Di luar tuh banyak yang melakukan dosa seperti sampeyan. Kèng ta' ètemmo iku. Empiyan apes polana ètemmo. Kan maso' akal kan? Tuh, iku. Ma' maso' akal. Artinya apa? Kita jangan pernah menganggap bahwa kita lebih baik daripada orang-orang yang ada di Yokoman roh, yang ada di lapas itu. Jangan. Sè dikurung itu, jangan pernah merasa kita lebih baik. Awas loh, mohon maaf loh. Ternyata beliau-beliau, mereka-mereka yang ada di lapas, dhâng-kadhâng, bâh, jân bhâjângnga tahajjud, jân maca Qur'an. Karena la san-mèsan kok la bâdâ dinna', makè dâ' ta' kalowar kok. La 4 taon, bhender. La 5 taon. Sènga' bâdâ loh. Sè bâdâ orèng Yokom ternyata bisa hafal Qur'an nèng Yokoman. Sedangkan kita Yasin alèng-lènglèng. Ta' lem dâpa'. Bâdâ sè cè' ceppet. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, pakèdhing baca, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un." Ya, pas sadaqallahul adzim. Jhâ' la ta' tao aca'-lonca'. Shaihatan wahidatan ta' ètemmo. Apa faidahum, apa ta'khudhuhum? Lèng-lèng molè. Padâ mon parpan abâ', parpan anu, parpan pèkkèran buk ta' sambung. Jhâ' qul ya ayyuhal kafirun. Ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Wah, lènggèng molan ta' sossa, mon sossa but-salbut makè abhânta. Kèng kaulâ alhamdulillah nèka bisa bertahan sampai 1 jam lebih, ya. Sampai 1 jam lebih ketika kaulâ andi' musibah nganèka. Kan kaulâ la mator, karena sudah ngundang 3 tahun, maseggher kaulâ. Makè la parpan andi' musibah. Nèka kaka' kaulâ maso' ICU. Salbut rè dinna' rè. Kèng la abhânta. Abhânta. Kèng alhamdulillah nèka bisa kuat karena Allah memberikan kekuatan. Semoga nèka kaulâ sukses, kaka' kaulâ marèna bisa sehat polè. Ghi' parèng lanjhâng omor. Amin. Ya Rabbal Alamin. Allah, sudah ya. Sudah. Toro' bâ'ân kok dâlâ alpo yo. Korang malolo. Apa jhâ' lè temmo jhâ' engko' andi' kasakè'an kok. Terakhir, mara, èbèrri'na polè tambahan. Arè la embu rè la. Jhâ' ghi' mènta embu, anu. Ya, kèng ghâllu. Embiyan makè ngonjhâng 3 taon. Pas apidato 3 taon, kowe. Mara. Ya. Èpacodhu 3 jam. Enjâ'. Jago, ampon, kaulâ la towa. Tagiyan napsona bân tenagana. Wèlè neng, mon rèdhâ karè naper, ya. Can segi buru, jangan banyak-banyak. Kok abân ta' kelak. Ola kè anu, neng-neng mulai ghellâ'. Ta' neng-neng aja sampai aroko', ro. Tapi begini loh ya. Begini. Madrasah diniyah nèka persis bân demokrasi, ro. Demokrasi, ro, dari rakyat, untuk rakyat, oleh rakyat. Madrasah diniyah itu begitu. Dari umat, untuk umat, oleh umat. Saya tidak perhatian dari pemerintah. Ada. Ma' tao kè, bang, kok pelaku pendidikan kèya kok. Berapa madrasah diniyah itu? Kan begitu. Jadi oleh karena itu, ini bukan milik ustadz di sini, tapi milik kita bersama. Jâgâ'aghin, paterrossaghin. Embiyan dinah, Mbak, makè la ta' nyombhâng pèssè, nyombhâng morèd. Makanya pèssèna mon dâ' morèd. Ayo nyombang morèd. Sampèyan mangoca', "Oh, èngghi ta?" Èngghi, nyombang morèd. Sampèyan mangkè la ta' kasokan ngombang pèssè. Tidak la nyombang morèd. Karena mon ghi' sampèyan ghi' nyetor morèd ka madrasah kanto, terus berjalan. Terus berjalan. Disiplin, mon pas morèd bânnya'. Disiplin. Tidak bisa begini, ndak naik. Ndak iya. Mon morèd sakonè', ndak bisa nih, ndak naik. Ngallèya. Aduh, wah, ngancam dâ' i. Ngallèya. Bâdâ sè ngoca', "Ambuwâ." Hah? Maso' akal, maso' akal. Maso'? Kan bâdâ sè sanèka? Loh. Lah, wali santrè, wali morèd pas ngoca', "Ambu, Cong, ambu, Cong." Padâ ta' ghenna'. Tapè mon bânnya' morèd, disiplin kita. Tapè keluar nero berkualitas betul gitu. Ndak naik kamu. Kenapa? Kurang dari ini. Nanti yang sabar ya. Mau pindah? Ndak pindah. Bânnya' morèd. Saya mau pindah. Ndak pindah. Tolos padâ apa, Pak? Akhirnya ustad dari gini. Nah, èngghi. Dhâddhi sampèyan mon nyabâ' morèd kanto, pottrana ro. Oh, kaulâ ana' nèng duwâ' kè. Ana'an soro aghâbây. Bahkan kèng kaulâ, ana'an kan andi' binè, andi' ana', andi' anu, andi' lakè. Ayo, Na', ayo, Na'. Sa'at bâ' settor, tang kompoy kèng terro èpartawa. Polana dissa' ustad ro open. Sanèka. Kagè. Oh, sampèyan sè ra onèng kalabân maodi' lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto, pola mè' pas pottrana dhâddhi rèng molja. Kenapa? Karena berarti panjhennengngan sudah menjaga satu perjuangan. Èngghi. Kita itu berarti andil, loh. Kan sanèka, torè, torè. Ghuru. Nèng lembaga pendidikan, kan? Bâdâ kuriku. Oke, berarti bâdâ empat. Guru, murid, sekolah, kurikulum. Betul? Nèka kabbhi panèka. Dâ' ghuruna, omong. Ghuru dâ' sakalè kanto. Mangkèn bânnya' orèng-orèng lulusan-lulusan ro bhuto ngajhâr. Mon ghun ghuru tadâ'. Sekolahnya ndak ada. Long-mapolong, ghi' bisa, nèng Yampèr ghi' dhâddhi sekolahan. Mosolla ghi' dhâddhi sekolahan, betul? Kurikulumnya ndak ada. Bânnya' kurikulum mangkèn, termasuk alimna. Kurikulum ada. Kèng mon morèd tadâ'. Nyarè dâ' mereka, na'. Musleh. Musleh ta' hadir. Empèyan Musleh ta' hadir. Mangkèn la konjhâ ollè 3 taon, ternyata ghering, ngari-bari, no. Ternyata masih ada kiai lain yang bisa mengganti. Wong penceramah bukan hanya satu. Kèng mon sè bâbâ ta' hadir, ka kamma' aku lè, yu. Napa lama kabbhi. Ngèrèng para lama. Ngèrèng para terpal. Kita kerja sama sesama terpal. Kalau ndak bisa, mari kerja sama bân dik-bidik nih. Repot. Mon ghun Musleh ta' hadir, bânnya' sè aghântèya. Mon empèyan ta' hadir, sapa sè aghântèya? Masa Ustaz Mahfud Bandar kan, "Mohon maaf, mohon maaf, monggo ke rumah." Kenapa? Wah, iya, iya hadir, dâ' orèng sakalè, wah. Tao sao di sound system aja. Mayu moy tamoyan pi-kopiyan, bhâi. Anapa kaulâ bân sampèyan ma' pernah kanto? Nya' kancana, lho. Mon dâ' kancana sapa sih? Jhâ' nèka lagghu' la dhâddhi lorong polè. Ya, sok-sok. Kan ètotop, ya, teko burjuk, Pak. Aja, teko burjuk kan ètotop, sok-sok. Lagghu' ajâm, apa ro sè kaduwâ terima, mangkèn jhâ' ju'-toju' empèyan. Ghânèka bânnè pas cè' kerrèng, becca jârèya. Jârèya sang jâgâ dâggi' ngarèng head ro dinna' ro potoko kabbhi. Masya Allah, empèyan nè sakalangkong rabuna empèyan. Ngarghâi ka ondhânganna ustad, ngarghâi ka Musleh. Musleh andi' kanca. Alhamdulillah, lebur. Ghulâ sè palèng kasambu' ma' bisa ghi. Penyiar radio ro aghellâ', yâ. Padahal kadhibi'ân. Jadi menurut saya paling hebat tuh penyiar radio. Paling hebat tuh penyiar radio. Dia bisa konsentrasi padahal kadhibi' ro. Alhamdulillah, ini ada request dari Ajung. Deh. Ghellâ' kadhibi'. Duh, mana kocai. Ta' bisa ghulâ, tan. Kecuali bâdâ orèng. Oh, ta' apa? Nèka ghulâ ma' dhâddhi penyiar radio. Ghulâ bhâi mon ghun nèng katello sè bâbâ. Padâ jâ kana, "Duh, ya Allah. Rajâ ghellus sonna." Mon ghun nèng katello. Lah, coba penyiar radio itu paling hebat. Bisa bicara sendiri, konsentrasi. Seakan-akan banyak temannya. Hebat can ghulâ kassa'. Enten hebat. Mon TV ghuru, kan ro bâdâ sè nyuting ya, ro bâdâ kancana ro. Bâdâ kancana, bahkan ghi' bâdâ kancana di sekitar, mampu enga' berita, ro bâdâ kancana. Host-host ro bâdâ kancana. Nah, ghulâ nèka. Supaya bisa konsentrasi, ghulâ banyak kancana. Terima kasih. Empèyan nèka berarti jasanya luar biasa. Empèyan mangkèn la ta' nyombang. Nyombang hadir luar biasa. Apalah artinya banyak pèssèna, banyak biayana mon ta' èhadiri orèng. Jhâ' nèka permasalahanna ustad nèka mèkkèr, mon ta' èhadiri. Rèng-sabârâng pèkkèrra ustad. Apa ya salah saya? Wong saya sudah ngajari, sudah memberikan pelajaran, kok sampai orang-orang ndak menghargai undangan saya? Kan begitu kan? Tapè empèyan luar biasa. Terima kasih. Kalangkong. Mari tepuk tangan. Nah, jhâ' rèng ghun tepuk tangan ka abâ'na dhibi' ta' tepuk tangan. Bânnè kang kor ya. Arèya sè katondu, pas èlang, sallè dâ' iyâ ro. Ghi' buru la para' dâ' iyâ, apa rè kana? Dhâddhi sè laèn pangocapan, pa' noro' pa' kèya. Pangoca', apa jân? Pangèsè ghi' buru, ta' tao èko. Bân ma' ta' tao, ko' para' teng èdhâ ghi' buru. Nèser ka satèyan rè, sè karè duwât deh. Arjâ rèng dinna' arè udarana marè ojhân kan cellep kan. Padâ bânnè rop-serop anu. Lah, tangar kabbhi. Aduh, ya Allah, jhân sapa tangar kabbhi. Arè kan jhâ' bâdâ sè ngèdhâ. Demikian, itulah embu sè ghi' buru. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah, dan segera pulang karena ya itu tadi ada kakak yang masuk rumah sakit. Torè, lemmer, Ustaz. Langsung doa itu. Alhamdulillah. Jhâ'. Oh, ya Allah. Bân ghi' buru kennal ka engko' la ghighir ka engko' bân. Oh, kajâ sè nyentang. Embu! Ngejjhit ko'. Ma' bâd-hebat dâ' iyâ rèng dinna' rè. Èbentak ko', yu. Ma' bocor ko' ta' ngandung. Jhâ' ano kaguguran èbentak empèyan. Dâlem doa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم وإحسانهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحرمة الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.